9 niveles de frío y vacío se atraviesan para llegar frente a Yun-Kimin, dios de la muerte. Cuerpo descarnado, casi un esqueleto del que brotan olores pestilentes. Con un hilo quita la vida y se escabulle por la noche. La muerte para los mayas era solo parte de un ciclo armonioso de renovación, como el sol que sale y luego se esconde, como aquello que debe morir para dar vida. Para resurgir del Xibalbá, podía retarse a los señores de la noche, a perderlo o ganarlo todo en el juego de pelota. Una impresionante ceremonia ritual que simbolizaba el combate de las fuerzas luminosas contra la oscuridad. El campo de juego representaba el cielo y la pelota simbolizaba al sol. La partida terminaba casi siempre con el sacrificio del vencido por decapitación. Para los antiguos mayas, la guerra era tan común como el cálculo matemático o las técnicas agrícolas. La guerra proveía tierras y botines, aunque su causa se envolvía en lo ritual. Invocaba a las divinidades y las calmaba. Procuraba su alimento. En los guerreros águila y jaguar recaía la misión de obtener prisioneros. Los enemigos inmovilizados eran un tributo vivo al universo hambriento. Chichén Itzá y su poderío guerrero dominaron la zona hasta que ese mismo espíritu bélico la hiciera colapsar. Así, el enfrentamiento terminó con el esplendor de Chichén Itzá, donde solo perduró el poder del gran Chak, señor de las aguas, oculto en el cenote sagrado. La ciudad de los brujos del agua quedó abandonada. Han pasado siglos desde entonces. A pesar de la implantación de un nuevo orden y nuevas creencias, aún se yerguen ante nosotros las grandes ciudades abandonadas. La historia de los mayas, sus conocimientos y su religión se han perdido en gran parte. Algunos ritos y costumbres han sido transmitidos por la tradición familiar,
en las técnicas agrícolas, en las creencias legendarias y en las lenguas que aún hoy hablan más de 2 millones de personas.